My people, my people, my country people, abeg, make una come hear story. The story plenty. E full everywhere. Hey, nana, wow. Na wow. This life wey we dey so, e no balance, eh? At all. They say, why una dey do like this? Wetin make una dey do like this? And why una no like good thing? Why e be say na so say bad thing una dey put una hand? Bad thing. Bad thing. Na una know. You say anything good, you no like am. You refuse to like better thing. All you think of and do, evil, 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 evil. Ekwensu. Sotey you jealous your own pikin. Your pikin o, my people. His own pikin o. Na him dey jealous o. E pikin. No be somebody pikin wey e born by himself. If na my pikin, na dem say na my pikin. Yo, yo, yo. Dey jealous his own pikin. Wey e born, e jealous his own brother. Jealous his family member. Ah. Forget the way you people used to live before. Eh? You forget how una take dey live before in peace. That you guys used to live in peace. Without nobody jealousing each other. Suddenly, you become enemy of progress. You don't even like your own self anymore. Because my people, na person wey like himself, na he go love somebody. He no love himself. How will you expect him to love somebody? He no like his own self. His own life don tire am. Okay, look at o. Wetin dey happen now? Congratulations, na somebody tell am. He no know wetin dey happen o. Congratulations. Na somebody tell am wey go dey fight May now. And his brother. Just somebody saw him and said, "Ah, Oga you, how are you?" Say, "Fine." He said, "Congratulations o." Yo was laughing. He said, "Ah, for what?" He said, "Congratulations about the contracts wey your brother and your pikin and your ex-wife just get. I am happy for you guys o." Yo, yo, yo dey look am. Yo, yo, yo dey look am. Like, wetin this guy dey talk about? He say, "No. Ah, ah. Why you dey pretend? You no wan make I hear?" He tell am say, "No, he no dey pretend o. Congratulations for what?" He say, "Your brother and your daughter, they just got a contract now." Yo say, "Really?" That driver come say, "What do you mean, really? You wan tell me say you no know?" He say he no know. That driver come say, "Ah, hey, yeah. But congratulations anyway." Na yo carry comot. He begin fight. He begin fight e people. You supposed to be happy that somebody is congratulating you, your children, your ex-wife, your brother. I go burst una bubble now. This I go make una, you go surprise. Yo, yo, yo. Immediately he hear congratulations. The next thing wey e do, e begin dey find out how the thing take happen, where dem for get the contract. E begin dey find out so that e go know what to do. The first person wey e fit call na im daughter. Im come still dey tell the daughter say, "Congratulations." Pikin tell am say, "Thank you." Na im come say, "So I wish he no call you. You for no tell am." Na im pikin come say, "Thank God say you don hear. It's still the same thing. Can I go now?" He say, "No." Say he supposed to come now to celebrate am with am. Pikin tell am say, "Daddy, don't worry. If I need you for celebration, we go celebrate things." Say for now, it's not important. You wan kpai. Because his daughter tell am say e no dey important, make e no worry. E charge. E vex. You people dey put him aside. Why na cry dey cry o? Why na jealous you? His daughter tell am say he no know the one wey you dey again. Jealousy is bad. Jealousy is bad. Witchcraft is bad. Amosu bad. And all of them, you get am for body. All these things wey I call so, e dey hand, e dey leg. Everything wey I call for una so, e dey your hand and e dey leg. It's not innocent. Now, after hearing this one, he carry phone, he call his brother. "Hello. Person wey you hear say he sign contract with your daughter, wetin you suppose to tell am? No be congratulations?" Yul Edochie was fighting with his brother. The place when he hear say his own brother dey do something for Abuja, his papa cry today now. He fights with his brother because of he hear say his brother get contract. As he hear say his brother get contract, he fight with his brother. He call me, he insult me generation because he hear contract. He fight everybody because you hear contract. You don't know how contract dey come. You don't know how contract dey dey. You don't know who bring contract. But you fight people. These people wey dey fight so, dem no stop you not to get your own, no. Dem never one day stop you make you not get your own contract o. But you fight your own flesh and blood. Because you hear say dem get contracts. You hear. So you fight them. Ah, God. My people, this matter wey I think say na joke. E no end here o. Because attack follow am. Now when e come see say everything wey e do backfire, na then e come begin dey beg, dey cry for forgiveness. Immediately e hear about contracts, you run to go and spoil it. Dem don give them the paper. No, dem just sign the contract. Eh? You also say we never happen. Over akpa body, dem say you don kpai already. Wetin dey your body? We have already kpai. Over akpai body, it will never happen. It will never get the contract. Over the kpai body, it will never get the contract. Dem run, kpa, kpa, kpa. Before dem say Jack Robinson, dem don reach Ijebu Ode. Ask them, say wetin dem wan go do. He said he want to go bring the contract down. As he reach there, as usual, those one no go say no, dem no fit do am o. No. Dem go promise am heaven and earth. Say dem go do am. Dem go do everything for am. He go happy. Say dem go do everything for am. At the end of the day, he carry all of them name. As he carry them go, na so he failed. Woefully, my people. How e take fail? Dem carry the thing give am say, if you reach, go straight to your brother office. May is not around. He said, no. You can't put it on me. He said, no. If you reach your brother office, burst the thing. You go say, if those people no call them back, that contract, they don't want to go ahead anymore. You know say no be me. You dey hear? He just want to scatter contract within his brother and Daniela and his ex-wife. He run. See me see Ijebu Ode. Dem finish am. He true true go there this evening. He burst the thing for ground. Why? That one here, everybody here, dem come out. Dem see person don run comot. Juju full everywhere. Who do this one? Dem say na one man drop and run. Dem call pastor. Pastor pray put. Say make dem pack am, burn am, throw away. He tell am say the person wey do am go come beg you. Because his body no go touch ground. His brother think say na lie. The way e take waka go now, you the man dey confess. Dey tell the brother say na he put the juju for there. So that they can cancel the contract wey dem give his own brother and his wife and his pikin. He start begging them for a contract. You should be happy. Your people no get any other thing wey dem dey do. Only wetin dem dey do is contract. Dem take dey pay school fees, dem take dey pay rent, dem take dey pay bills. Dem pursue contract, and you know your own family, but you prefer to bring them down. My people, make una follow me share the video. The prayer wey you supposed to dey pray for your life is back to sender. Even me was surprised when he leak on the tell am say, "See wetin you do." He say, yeah. He say it's normal now. This is what I've been telling you people about this guy. Nobody want to listen. See am now. That is him. Native doctor, nothing else. Share this video. I'll see you guys on my next video. Thank you. God bless all of you. Bye, guys.